Cholesterol ki chang wangkhallaklabadi thamoi ki laina nahalakani amasung sarugi mapangan chonthalakani miyoibagi ide yawba cholesterol ki chang wanglabadi cardiovascular system da akaiba thohanbaga loinana heart ki laina ohillai haiba hanadagi khangnarabo wafamni adubu cholesterol wangbana sarugi mapangan chonthahalli haina anauba study amagi report na phongdokre Australia ki Brisbane da leba Queensland University of Technology ki researcher India Prasadam Nahai ki ide yawba cholesterol ki chang wanglabadi cartilage sen connective tissue da mitochondrial oxidative stress thonduna saru patharai maduna maram oirga osteoarthritis ohilai osteoarthritis haibasi saru gi loisalakpada yawba flexible tissue patharakpadagi oirakpa arthritis makhal amani ida yawba cholesterol ki chang wanglabadi saru patharakuna osteoarthritis oire haiba wafam asi researcher singna uchi da cholesterol jamna yawba chinjak pijaduna changyang tawbadagi khanglakbani low density lipoprotein LDL cholesterol amasung high density lipoprotein ISDN cholesterol haiduna cholesterol gi makhal ani lay LDL na phattaba aduga ISDL na aphaba cholesterol haina khangnai LDL cholesterol ki chang wangkhlaklabadi hatta akaiba tholalakpaga loinana cardiovascular disease ki risk wangkhlai LDL cholesterol na ide yawba tai palam singa pullaba matungda mapang olaktuna utong phunjillakpadagi gi ichelda panba pirai lambi chenba matamda gari thoba yadabagum utong phunjillakpadagi ichenba ngamlaktaduna angina coronary heart disease CISD heart attack amasung stroke to holakpa yai thabakta arumba pochak amana nanbadawna natraga phadi sumbadawna anaba phorpagi thawangbu angina kawi thabak naba haibasi karigumba asoiba khara leire haibagi mayek senglaba khudamni heart jawna chenba gi ichel taptharakpadagi phibam asi warakpani thabak nabagi thawangbu warning bell oina lawbaga loinana changda kari asoiba leibagi haibadu ningthina check tokthokpa mathau tai khwaidagi toina thengnaba heart ki lainadi coronary heart disease CISD heart jauna puriba coronary artery phunjillakpadagi laina asi oirakpani CISD na heart ki mapangan chontha hanbaga loinana angina heart attack amasung heart failure oihlakpa yai oxygen marang kaina yawba na heart jauna chenba ngamlaktraba matamda heart attack torpani ida cholesterol ki chang wangna yawrabadi utong phunkiba maramna heart ta oxygen marang kaina yawba yawba ngamde thabak naba natraga hakchangi mathak thangba sarukta wai ichin tinduna nungai pham khangdaba natraga ningsha sor charing tana honba ngamlaktrabadi heart attack torpa yabagi khudamni khudong chadabasing asi mayok narpa tarabadi khudakta check tokthokpa mathau tai heart attack ka hairam anaba mawngda oxygen marang kaina yawba phanglaktraba matamda stroke tawrai brain na oxygen marang kaina phanglaktraba matamda stroke torpani LDL cholesterol na utong phunjin khibadagi brain da oxygen marang kaina yawba yorukpa ngamdabani oxygen phangdrabadi brain cell sing tapna sitharakpaga loinana khanghaudana hakchang khangchon chontharakpa paralysis wangangba ngamdaba amasung mayek sengna udabana chingba khudong chadaba sing mayoknarai hairiba thawng asi diabetes amadi hypertension na chingba chronic disease kayana ohelakpasu yawi diabetes na narba meoisingda LDL cholesterol wanglabadi cardiovascular disease ki risk wangkhalai hypertension amasung LDL cholesterol wangbagi thawng asi layengba ngami adubu ka hena khudong thiningai oiraba thawng asi hogalakpada layong amata uthoraktaba maramna phibam henjin khraba matamda da khanglai malemda second kuthra mapan khudingi heart attack stroke nataga atai cardiovascular disease tamiyoi amamam siri ida yawba LDL cholesterol gi changwang khalakpadagi phibam asi ohelakpani miyoibagi chakcha yuthak amasung punsi mahinga cholesterol wangbagi thawngga yamna naknaba mari leinai saturated fat amasung trans fat yawba chinjak ka henna chabaga loinana ayamba matamda phamjinduna leirabadi ida yawba LDL cholesterol wangkhalai chaba thakpaga mari leinaba maramna karamba chinjak chagadagi amasung
ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯩꯈꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ, ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯅꯁꯨ ꯀꯣꯂꯦꯁꯇꯦꯔꯣꯜ ꯋꯥꯡꯈꯠꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ, ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯗꯕ, ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯡ ナꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯌꯨꯊꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯂꯦꯁꯇꯦꯔꯣꯜ ꯋꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯦꯁꯇꯦꯔꯣꯜ ꯍꯟꯊꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯁꯇꯦꯔꯣꯜ ꯋꯥꯡꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯔꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯔꯤꯂꯥꯏꯑꯦꯕꯜ ꯁꯣꯔꯁꯇ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯄꯦꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯆꯔꯤ꯫